Hanes yr Iaith, Rhan 3. Helo, sut mae'r detectives Iaith? Chi'n cofio'r flwyddyn? 1536. Ydych chi wedi dysgu beth ddigwyddodd? Oes rhywun yn gwybod? Wel, roedd pethau'n drist yng Nghymru. Roedd arweinwyr pwysig Cymru, pobl fel Llywelyn ap Gruffydd ac Owain Glyndŵr wedi colli tir. Oes odds? Stori am iaith yw ein stori ni heddiw, nid stori arweinwyr. Sdim ots am hynny i iaith? Wel, oes. Ots mawr. Os nad ydy'r arweinwyr yn siarad iaith, mae'r iaith yn colli statws. Ac mae pobl yn meddwl, dydy fy iaith i ddim yn bwysig. Ac weithiau, hyd yn oed yn waith, mae'r arweinwyr yn dweud, mae'n rhaid i ti siarad fy iaith i, dydy dy iaith di ddim yn bwysig. Ac yn 1536, dywedodd y brenin Harri'r Wythfed, mae Cymru a Lloegr yn mynd i uno, ac enw hwn oedd y deddfa uno, the Acts of Union. Roedd am gael gwared ar y Gymraeg. I'm going to unite Wales with England and we're all going to follow English laws and customs. Everything different is not allowed. And from now on, no Welsh, English only. Henceforth, no person or persons that use the Welsh speech or language shall have or enjoy any manor, office or feast within this realm of England, Wales or other the King's dominion. Ac yn gyflym iawn, aeth pethau o ddrwg i waith. Beth ydych chi'n gweld fan hyn? Dyma lyfr gan Raphael Holinshed. Y dyddiad yw 1577. 1577 yn 1536, dim ond 41 o flynyddoedd ar ôl y ddeddf uno, ac mae Cymru wedi diflannu, wedi mynd. The first volume of the Chronicles of England, Scotland and Ireland. Ond heddiw bron 500 o flynyddoedd wedyn, rydych chi a fi yn siarad Cymraeg. Mae'r Gymraeg yn dal yn fyw. Sut ymlaen i Rhan 4.